Mi último adiós. Adiós, patria adorada. Región del Sur querida. Perla del Mar de Oriente. Nuestro perdido Edén. Adarti voy alegre. La Criste. Muestia vida. Y fuera más brillante, más fresca, más florida. También por ti la guerra por tu bien. En campos de batalla, luchando con delirio. Otros te dan sus vidas, sin dudas, sin pesar. En sitio nada importa. Cypress, laurel olerio, adarso o campo abierto, combate o cruel martirio. Lo mismo es celo fidel, la patria y el hogar. Yo miro cuando veo que el cielo se colora y al fin anuncia el día tras rebrego capos. Si granat necesitas para tener tu aurora, verte la sangre mía derramada en buentura y durela un reflejo de su naciente luz. Mis sueños cuando apenas muchacho adolescente. Mis sueños cuando ven lleno de vigor. Fueron el verte un día lluvia del mar oriente. Chicos los negros ojos. Alta la terza frente. Sin ceño, sin arrugas, sin manchas de rubor. Tal vez acordes oigas de Cipatara o Salterio. Soy yo, querida patria, yo que te campo a ti. Y cuando ya me tumba de todos olvidada, una cruz de piedra que marquen su lugar, vieja que la are el hombre, la esparza con la asada, y necesita antes que vuelvan a la nada, en polvo de tu alfombra, que vayan al formal. Entonces nada importa ni pujas en olvido. Po atmósfera tu espacio, tus bales rosere, verbante y limpia frutas chere, para tu olvid. Aroma
luz, colores, humor, canto, gemido, constante, repetito, la ciencia de mi fe, vi, patria, educada, dolor de mes dolores, querida Filipinas, oye el fuster adios, ahe, fidio, fudo, mis padres, mis amores, voy donde no hay esplamos, verdojos esposeros, donde la pata, donde el que reina Dios. Adiós, padres y hermanos, rusos del alma mía, amigos de la infancia, en el del vivo hogar, las días que descanso del preciso día. Adiós. Dulce extranjera, mi amiga, mi alegría. Adiós, queridos seres morir es descansar. El sueño de mi vida, mi ardiente, vivo anhelo. Solo tu parter. Salos secreta el alpana que pronto va al parter. Solo aquí es hermoso. Record darte velo. Morir por darte vida. Morir tajo tus cielos. Y alto encantada tierra la eternidad dormir. Sobre mi sepulcro veres brotar un día entre la precisa hierba cincela. Humilde flor, acercala a tus labios y besa al alma mía. Esencia you y mis frente tallo la tumba fría. Dito ternura el sulfur. Dito alito el calor. Dija a la luna verme con luz tranquila y suave. Dija que el alba envi su resplandor fugaz. Dija gemer al viento con su murmullo grave. Y desciende el quesa y pusa sobre la cruz en ave. Dija que el ave entona su cántico de paz. Dija que el sol aldrinho las alubias vapor y el cielo tornen horas con el clamor impos. Dija que con ser amigo me fel en frano el lore. En onlas selena lardes cuando dorme aguen ori también o patria. Por mi te canso adiós. Ora por todos cuantos
moreron sin tu victoria, por cuantos padecerio tormentos si igual, por nuestras pobres madres, que gimen su amargura, por los canos y viudas, por presos en tortura, y ora por ti que días tu redención final. Y cuando en noche oscura, si veba el cementerio, y solo muertos queden velando allí. Motorbes sorpreso, no turbes el misterio.